Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mempunyai bahan bonsai rukem dan saya akan melaksanakan perawatan bahan bonsai rukem ini secara rutin. Dan marilah kita belajar untuk menata bahan bonsai ini, barangkali ada yang punya bahan bonsai seperti ini. Mari saksikan kita belajar untuk merawat atau pruning. Nah, seperti ini hasil penataan perawatan bonsai rukem ini, sahib-sahib. Mungkin sampai di sini dulu
sahib-sahib semuanya, sekilas perawatan bahan bonsai rukem. Sekian dan terima kasih.